¿Qué tal? Mi nombre es Carlos Carrillo, soy estudiante del Instituto Politécnico Nacional en la carrera de Ingeniería Ambiental. Para la materia de álgebra lineal veremos el cómo calcular derivadas parciales a través del método de regla de la cadena. Bueno, este problema nos da la función z igual al logaritmo natural de 3x más 2y. Adicional a ello, también nos da las funciones x y y, donde x es igual a s por el seno de t y y es igual a t por el coseno de s. Y nos pide encontrar la derivada parcial de z con respecto de s y la derivada parcial de z con respecto de t. Para esto haremos uso del diagrama de árbol para precisamente poder encontrar las derivadas parciales. Entonces, este se arma de la siguiente manera. Nos da una función z, la cual depende de dos variables, que es x y que a su vez cada una de estas dependen de s y de t. Una vez tenemos este esquema ya hecho, tenemos que completarlo utilizando ya, aplicando las reglas de derivación. Es decir, la función z la vamos a derivar con respecto de x. Esto nos queda, como ya sabemos, la derivada de un logaritmo natural es la derivada del argumento sobre el argumento. Entonces, como estamos derivando con respecto de x, y es una constante y nos queda de la siguiente manera. 3 sobre 3x más 2y. Esta será la derivada de z con respecto de x. Y haremos lo mismo, pero ahora con respecto de y. Es decir, nos quedará ahora x es la constante, por lo que nos da 2 sobre 3x más 2y. Y ahora a su vez tendremos que sacar la derivada de x con respecto de cada una de sus variables, s y z. La derivada de x con respecto de s es seno de t. Y la derivada de x con respecto de t es igual a s por coseno de t. Ahora, procedemos a hacer la derivada de y con respecto de cada una de sus variables. Y nos queda que y con respecto de s es igual a menos t por el seno de s. Y la derivada de y con respecto de t es igual a el coseno de s. Ahora que tenemos nuestro esquema completo, podemos seguir para encontrar la derivada de z con... Ahora que tenemos nuestro esquema completo, podemos seguir para encontrar la derivada parcial de z con respecto de s. Esto utilizando la fórmula de derivada parcial de z con respecto de s será igual a la derivada parcial de z con respecto de x por la derivada parcial de x con respecto de s sumado a la derivada parcial de z con respecto de y por la derivada parcial de y con respecto de s. Ok, siguiendo esta fórmula y utilizando el diagrama que acabamos de hacer, tenemos que la derivada parcial de z con respecto de s será igual a la derivada parcial de z con respecto de x, que es este término de aquí. Entonces anotamos 3 sobre 3x más 2y multiplicado por la derivada de x con respecto de s, que es este término que tenemos de este lado, será seno de t. Y a esto le sumaremos la derivada parcial de z con respecto de y, que es el término que tenemos de este lado. Nos queda 2 sobre 3x más 2y. Y esto multiplicado por la derivada de y con respecto de s, que es menos t por el seno de s. Y una vez que tenemos esto, podemos simplificarlo de esta manera. 3 por el seno de t nos da 3 seno de t dividido entre 3x más 2y, más 2 por menos t por seno de s nos dará menos 2t seno de s sobre 3x más 2y. Ahora procedemos a hacer la simplificación de estos dos términos, en donde nos damos cuenta que el denominador en ambas fracciones es el mismo. Entonces solo sumaremos los numeradores y nos queda 3 por
seno de t más por menos 2t seno de s, todo esto sobre 3x más 2y. Y esta es la derivada parcial de z con respecto de s. Ahora continuando, para sacar la derivada parcial de z con respecto de t, sabemos que esta es igual a la derivada parcial de z con respecto de x por la derivada parcial de x con respecto de t, sumado a la derivada parcial de z con respecto de y por la derivada parcial de y con respecto de t. Ok, y nuevamente haremos uso de nuestro diagrama de árbol, en donde sabemos que la derivada de z, la derivada parcial de z con respecto de x es igual a 3 sobre 3x más 2y. Esto multiplicado por la derivada parcial de x con respecto de t, que es s coseno de t, sumado a la derivada parcial de z con respecto de y, que es 2 sobre 3x más 2y, multiplicado por la derivada parcial de y con respecto de t, que es coseno de s. Y una vez tenemos esto, procedemos a hacer la simplificación y nos queda de la siguiente manera: 3 que multiplica a s coseno de t sobre 3x más 2y, más 2 que multiplica al coseno de s sobre 3x más 2y. Y igual que en la derivada de z con respecto de s, procedemos a hacer la simplificación, donde nos damos cuenta que de igual manera los denominadores son iguales y nos queda de la siguiente manera: 3s coseno de t más 2 coseno de s, todo esto sobre 3x más 2y. Y es de esta manera que encontramos la derivada parcial de z con respecto de t. Esto utilizando el método de regla de la cadena. Hasta aquí el video, espero les haya sido de utilidad y nos vemos la próxima. Muchas gracias.